Ийман охьа ца далийта массо а хенахь АллахӀ дагахь латто веза-кх. Хьан къиношна гечдар дехар, тоба дар, массо а хенахь тоба деш хилар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «وإني لأستغفر الله في اليوم 100 مرة». Ша дийнахьа 100-зза Деле сан гечдар доьху ша, олу. Дегнаш чӀагӀделла ма дуй вай. И чӀагӀделла дегнаш, цу къинош ду къамас, пайхамар ма, Ӏалайхиссалату вассалам, ахь дог, ахь къа ма хьаьжча дог тӀе Ӏаьржа тӀадам лацало. Цул тӀаьхьа ахь тоба ца дахь, кхин цхьа тӀадам, цхьана иштта Ӏаьржало, и Ӏаьржаделлачул тӀаьхьа цунна хьехам дӀа ца кхочу, къосий, чӀогӀа чӀагӀло и дегнаш. Ахь тобанаш дечу хенахь, хьокхуш, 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 дога кӀайло хьан иза. КӀайделлачул тӀаьхьа кӀадло, кӀадделлачул тӀаьхьа цо хьехам чу лоцу, массо а чу лоцу. Дуьххьара истигъфар, тоба дан деза, цул тӀаьхьа Дела хьехо волало хьо, цул тӀаьхьа хьайн ламаз, хеннахь хьалхара, тӀаьхьара суннаташ лардеш. Хьан ламаз лардо, ламаз тӀехь ойла тӀеоьхучу ламаз дан деза. Цо чӀогӀа ийман хьаладоккху, ойла тӀеоьхучу, хьо АллахӀ хьалха дӀахӀоьттина ву хууш. Сих ца луш, الحمد لله رب العالمين бохуш, и дан ца уьтуш. Хьо мича вогӀу хьо ламаз тӀера ваьлла? إلى أين تذهبون؟ Шу мича доьлхуш ду боху? Къуръан тӀе дӀа а дийзина, мича дагӀа дохку шу, АллахӀа Къуръан чу. Уггар хӀара вай хьуна карон дерг, вайн дуьсан дерг, и ламази, и мархи, и Дела хьехори, и Къуръан дийша, хӀара бен ма дац вайн карон дерг. المال والبنون زينة الحياة الدنيا. Даьхни, доьзал, дуьнен чуьра хазалш хазал ю. Цхьа кӀеззиг заман чохь пайда оьцу цул дӀайолий. والباقيات الصالحات, шуна бух йисар дика Ӏамалш бен яц хьуна. يتبع الميت ثلاثة, боху пайхамара. Стаг велча хӀинца кхоъ тӀаьхьа доьду цунна. ماله وأهله وعمله. Цуьнан даьхни, цуьнан доьзали, цуьнан Ӏамалши. فيرجع اثنان فيبقى واحد. Шиъ юхадогӀу, цхьаъ боху дуьсу. Доьзали, даьхни юхадогӀу, Ӏамалш боху юьсу. Хьуна вайн карон дерг Ӏамал бен яц вайн. Цхьа да, хьуна карор вац, кху каш чохь хьо вуьсу кху. Хьан Ӏамалш царний. Ӏамалш ю ахь юха хьарамнашах лара, йишнаш ладугӀуш, тӀаккха хьарамнаш дӀахьоьжу, телефон чохь Ӏовраташ гуш зударий бу, боьрша нах цаьрга хьоьжу. Иштта боьрша нах бу Ӏовраташ гуш, цаьрга зударий хьоьжу. ТӀаккха и къинош хьаьрчадо вай, и хьаьрчича, тӀаккха чохь а барт ца хуьлу. Барт хир бац дера. Хьо а боьхуш мел долчуьнга хьоьжуш ву, важа а боьхуш мел долчуьнга хьоьжуш ю. Салаф шолгӀа хилар. Со АллахӀана Ӏеса хилча, суна иза сайн хӀусамненан характерехь, сайн тӀехууш йолу говр ялахь, эмкалахь, цуьнан характерехь хаалора шена аьлла цо. Ша АллахӀ муьтӀахь волчу хенахь шен зуда а муьтӀахь хуьлура, шен говр а муьтӀахь хуьлура, шайга АллахӀана ша Ӏеса волчу и хӀуманаш шайга дуьхьал йолура шена аьлла. Вай АллахӀца йолу юкъаметтиг дӀанисйинчул тӀаьхьа, валлахӀи, вай вовшах йолу юкъаметтиг вай дика дӀанисло хаьа. Кхоччуш хьайн ламаз деш, хьайн хьанал хьарам къастадеш, хьайн тӀедехкина дика Ӏамалш кхочушехь волчу хенахь хьан ийман хьалдо, ийман хьалдеш хьо собар хуьлу, хьо веза ца ве, чохь ца веза ве, лулахошна ца веза ве, ва арахь мел долчунна ца веза ве. Амма хьо ламаз деш, ца деш, молчо молуш, узучо узуш, и боьха мел йолуш хьан чу яхьа, хьан бераш хьох масал оьцуш ду. ТӀаккха хӀун беркат догӀур ду хьан волчу? ХӀун малик соцур ду хьан волчу?